etwango tabie serikali boni gerororo Kenya te basa gonchorwa gende Haiti way ekiagera ekero kwegwa abandu abo pinzani bagokwana ebagoteba ng'a vijana enda State House yemineti president yerusi gworore nse yegamberwe amone bibago Kenya yekwambirwe amone bibago onde tayora atware bintu botene nkuba abantu baito mokorigi mbokobo binte biga abantu baito muri kire chigasi cha serikali moko babafanya kazi ba serikali kende nke yora atware kerogo nyumba eduka kona chelese sina bintu binde mbikobo ense yitera abasoko chabuka bobe ne birengererie biga bikorukorwa sa abantu bo pinsani aso musikema tiangi asoire kyombekyo intiarenge boronge buna ntugeza kwegeke etwategete matiangi ari gienjera abe independent gokore campaign yaye elinda abakenya bamororenga nabwendete akiruchukura lakini enjere yago soa esegi ya Ruto ama Nagashagwa bayitanete buna bachagete kuri UDA yabo bono baretire esegi into abagusito soa ko babwatsi toko babwatsi bune birimbo tatamaytinga ngaiya chakerete ngayikerete nande ngaye guchukukore onye betane ko nyumba metiga betane boka intubunegesa tigatutigale tutwale connection to the government tokole ruchi project insinini muna mono mama yetenga kyabonyoro university ngwagaju yarenge tegendereti yasingenje twachakire kweburukana ntobwate national housing program egenderete ga chinyomba cha serikali chikwagaju gusinchi yo chikwagaju chikaunti chinde ntobwate industrial park changobe kuga ntobwate cancer center yangobe kuga gusiteyo asingenje birengererie bibe nande twasoira ase egurubu yo kobwatsi abantu babwate kole toboke bagezenze eke gusingo chikotigara tole tobwate obotako bonene abantu baminto